Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, nyob rau hnub no kuv yuav los qhia txog yus yuav ua li cas yus thiaj li mus download tau cov nkauj nyob rau hauv lub program Smule los yog hais tias lub program Zing na yom. Tej zaum cov nyiam nyiam mus hu nkauj hauv lub program xiav xiav uas khiav khiav ntawm no na, tej zaum nej coob leej ntau tus kuj paub hais tias lub program no nws hu nkauj li cas li cas lawm na yom. Kuv yuav los qhia txog ib lub program yuav mus download cov music los yog cov MP3 nyob rau hauv lub program no coj los mloog ua si nyob rau tom mem los yog rau tom yus lub xov tooj ne yom. Cov program no mas nws muaj ntau ntau lub thiab, ib co mas nws siv password los yog hais tias siv yus tus Gmail coj mus qhib mas thiaj li yuav tau na yom. Tab sis lub program no mas nws qhib free xwb na yom. Yog hais tias yus mus download na yom, ces yus yeej mus download free xwb na yom. Lub program ntawd yog lub program uas dub dub khiav khiav no na, yog lub dub dub khiav khiav, muaj ib lub zoo li lub mais no na yom. Lub npe hu hais tias Zing Download Folder Smule no na yom. Tej zaum mus download nyob rau tom Play Store tej zaum yuav tsis tawm na yom, rau qhov tias lub program ntawm no nws tsis tshua tawm vim rau qhov tias muaj ntau ntau lub sib tshooj sib txuam ces yuav tsis tshua tawm na. Tab sis mus download nyob rau tom Google tom no na yom, kuv mam li qhia nej mus na yom. Download nyob rau tom Google tom no mas thiaj li yuav tawm txhua txhua lub thiab thiaj li tawm yog lub no na yom. Ntaus zoo li kab thib ib saum no na yom. Zoo li kab thib ib hais tias download the for Smule no na yom. Ces nej mus nkag kiag li no. Thaum nej mus nkag kiag li no mas nej cov mas nej tsis tau mus download dua mas tej zaum yuav tsis tawm na yom. Tej zaum yuav tsis tawm lub zoo li lub no los na yom, zoo li lub muaj qhov daj daj khiav khiav no na. Tej zaum yuav tsis tawm na. Feem ntau mas tawm lub tom no thiab tawm lub daj daj nram no xwb, tab sis ob lub no mas siv tsis tau na yom, tsis tau yuav mus download li. Thaum tawm zoo li no los lawm no ces kuv yuav mus nkag rau nej saib hais tias nej thaum zoo li no lawm no ces nej mus nkag ntawm qhov hais tias Smule download, Smule download Zing slow the biggest Smule community no na yom. Nej mus nkag kiag ntawm qhov kab xiav xiav no, ces nws yuav tawm zoo li no. Nws yuav neb qeeb lawm na yom, neb qeeb lawm nws tawm qeeb qeeb na. Thaum zoo li no ces nej mus nkag kiag kab xiav xiav no na yom, ces nws yuav tawm zoo li no los na. Nws tawm lub zoo li no los na yom. Zoo li lub no los ces nej mus swb rau nram no. Thaum zoo li no lawm no ces nej mus nkag ntawm kab hais tias download app no na yom. Nkag rau kab no na, nej mus nias kab no kiag. Thaum nej mus nias kab no tau lawm no ces nws yuav download rau nej lawm na. Los yog hais tias mus nkag ntawm kab no na yom, ces nws yuav download rau nej lawm. Yog hais tias thaum nej mus download tau lawm no ces kuv yuav qhia nej mus download nyob rau tom lub Zing na yom. Thaum nej download tau es nws los tawm rau ntawm nab co ntawm no lawm no ces nej mus taus kiag rau, mus nias kiag rau ces kom nws tawm zoo li no los na. Thaum zoo li no mas nej ntaus kiag tawm mas nws tsis tau muaj tej nkauj no. Nws tsis tau muaj cov nkauj no ne yom. Cov nkauj no mas kuv twb mus download mas nws thiaj li tawm cov nkauj zoo li no los, tab sis mas thaum nej nkag tshiab mas nws tsis tau muaj li na. Ces nej mus nkag saum qhov saum no na yom, nkag saum qhov saum no. Nej mus nkag saum no ces seb nej lub npe hu li cas ces nej ntaus li ntawd na yom. Nej lub npe tom uas lub Smart los yog lub Sim ntawd na, thiab nej lub npe Fev na yom, ntaus nej lub npe Fev los kuj tau, ntaus nej lub npe ntawd los kuj tau, yog hais tias nej siv ob lub npe ntawd ua tib lub xwb na. Tab sis mas kuv yuav ntaus kuv lub npe rau na. Kuv yuav ntaus kuv lub npe rau. Thaum tawm plaws li no lawm ces tej no tag nrho hauv no yog cov kuv hu nrog lawv thiab kuv hu ib leeg na yom. Seb nej nyiam zaj twg ces nej mus download kiag xwb na. Thaum zoo li no lawm no ces nej mus nkag ntawm qhov daj daj khiav khiav ntawm no na yom. Kuv yuav download txoj hais tias txhob nco tus qub no na yom. Mus nkag ntawm no ces nws yuav tawm zoo li no los. Ces tos ntawm qhov no nws dhia nto 100 tso. Thaum dhia nto 100 lawm no mas tseem tshuav ib qho ntxiv thiab. Tseem tos muaj ib kab dawb dawb nws khiav kom tag mas thiaj li yuav download tau na. Tos kab dawb dawb ntawd tawm tso. Thaum zoo li no lawm no ces nej los nkag ntawm qhov tias download no ne yom, txhob nkag tom qhov cancel tom no na. Yog nej nkag tom qhov cancel tom no ces rov qab lawm xwb. Nkag ntawm qhov tias download no ne yom. Thaum zoo li no lawm no ces ntawm qhov please wait no na yom, ces kab dawb dawb no nws yuav khiav na, nws yuav khiav ntawm lub vaj voog no mus nto plaws tod ces thiaj li yuav download tau na yom. Tsuas qhia li no xwb, yog hais tias leej twg tsis nkag siab thiab no los ho comment los yog hais tias sau ntawv rau hauv YouTube los yog hauv Facebook mam li qhia nej txuas ntxiv thiab na yom. Ho cov twb paub paub lawm thiab los ho thov zam txim ntau ntau rau nej cov uas nej twb paub ua ntej lawm, nej twb paub ua ntej thiab nej twb paub siv lawm na yom.